Igoro yaikorete etimu ya Coastal Heroes chigorinye ase rigina risegero ase egosori yagosaretigwe ase egetii kia Gusii Stadium. Shabana goikera bono iga nigo ere ne chipointi 52, chipointi isano nemo bosio bwa Murang'a Seal eyio ekoyebwatia ase ribaga ria kabere. Torore egosori eyio buna yarenge.